Yesu ashimwe dusangire amajambo dusanga muri Habakuki igice cya 2 umurongo wa 20 haravuga ngo yamara Uhoraho we ari mu rusengero rwiwe isi yose ni uhwekerere imbere yiwe. Dusangire ijambo rivuga ngo uhwekerere imbere y'Uhoraho. Habakuki usomye aya majambo y'Imana ariko aravuga ku banyakibi ukuntu bazobona ibara. Usomye haruguru yaravuze cyane abantu nibibi bitandukanye bagenda bakora, arashimangira yuko bazobona ibara abakora ibibi. Usomye muri Zaburi ya 11 umurongo wa 4 haravuga ngo inyonga z'Uhoraho zitegereza abana b'abantu nakubita urugohe mu kubasuzuma. Nagira ndakubwire ngo Uhoraho aho turi ngaha ku isi nawe havyagiye ahera mu ijuru arasuzuma ibikorwa dukora ku munsi haba ku murango haba mu ijoro haba habona hatabona ibikorwa dukora Uhoraho arabisuzuma. Kandi nagira ndakwibutse yuko azoguhembera ibikorwa wakoze. Abaheburayo 4 umurongo wa 13 niho havuga ngo imbere y'Imana nta cyaremwe gihishijwe ariko byose byambaye ubusa biragaragara imbere y'inyonga yizotubaza ivyo twakoze. Nshuti yanje nta na kimwe kinyegejwe, waba wokorera mu mwiza waba wo kwinyegeza mu gukora ibikorwa bitandukanye. Nagira ndakubwire ngo nta na kimwe kinyegejwe. Canke hari igihe dukora n'ibikorwa umuntu akavuga ngo abandongoye ntibabibonye, abavyeyi banje ntibabibonye. Oya, inyonga z'Uhoraho ziguma zitegereza abana b'abantu kandi zisuzuma ibikorwa dukora. Ntugire ubwoba rero, ibikorwa dukora Imana irabibona kandi yarasezeranye yuko izogumiza inyonga zayo kumpahazwa. Nimba uri kurahahazwa, nimba uri kuragirirwa nabi, umenye ko inyonga z'Uhoraho ziri kuri wewe. Nikubita urugohe iriko irasuzuma n'ivyo bagukorera, uretse kwisuzuma n'ivyo dukora irasuzuma n'ivyo abana b'abantu bagukorera. Nutinye. Ikindi nakigumiza inyonga zayo ku bantu bafise imitima imenetse n'abahindishwa agashitsi n'ijambo ry'Imana. Nuko rero uhwekere imbere y'Uhoraho, ugume mu ijambo ry'Imana, ugume uciye bugufi ufise umutima umenetse. Inyonga z'Uhoraho ziri kuri wewe kandi izokugirira neza, iguhembere ivyiza wakoze ukiri muri inosi mbere n'abawe babiryeko. Ariko namwe abanyakibi mumenye yuko izobahembera ivyo mwakoze ngaha mw'isi ariko n'abanyu babiryeko kandi kumbure batazi igihe mwabikora. Nuko Imana idufashe duhwekerera imbere yayo dukora ivyiza.